la fantasia, io vedo un mondo giusto, lì tutti vivono in pace e onestà. Io sogno d'anime che sono sempre libere, come le nuvole che volano in fondo all'anima. Nella Մեծ պահոց հինգերորդ կիրակին է այսօր, եւ մեր երէցներուն հանդէպ ունեցած մեր յարգանքին ընդմէջէն մենք այժմ ուրիշ վարագոյր մը կը բանանք մեր կեանքին մէջ։ Այսօրուան մեր օրուան մէջ, որպէսզի նաեւ որպէս քրիստոնեաներ կարենանք տեւաբար մնալ այն շնորհքի մէջ, որ Աստուած ինք մեզի պարգեւած է։ Այս կիրակին կը կոչուի մեր եկեղեցւոյ մէջ Դատաւորի կիրակի։ Մեծ Պահքի ամէն մէկ կիրակին նուիրուած է գաղափարի մը։ Առաջին կիրակին Բուն Բարեկենդանն էր, որ կը յիշեցնէր մեզի դրախտի կեանքը, թէ ինչպէս մարդիկ դրախտի մէջ երջանիկ կ'ապրէին։ Երկրորդ կիրակին մեզի կը յիշեցնէր, թէ ինչպէս մարդիկ դրախտէն արտաքսուեցան, դուրս դրուեցան իրենց մեղքին պատճառով։ Երրորդ կիրակին մեզի կը յիշեցնէր, թէ որքան ալ որ մենք արտաքսուած ըլլանք դրախտէն, որքան ալ որ մենք մեր մեղքերուն պատճառով դուրս դրուած ըլլանք դրախտէն, որպէս անառակ որդիներ կրնանք վերադառնալ մեր հօրը տունը։ Եւ այդ կիրակին կը կոչուէր Անառակի կիրակի։ Անցեալ կիրակին, չորրորդ կիրակին կը կոչուէր Տնտեսի կիրակի։ Ամէն մէկս տնտեսներ ենք այս աշխարհի վրայ։ Աստուած մեզի տնտես կարգած է ամէն մէկուն։ Մեր մեծ հայրերուն, մեծ մայրերուն, մայրերուն, հայրերուն, զաւակներուն, թոռներուն, բոլորիս տնտեսութեան մը գլուխ կանգնած է եւ մեզմէ օր մը հաշիւ պիտի պահանջէ։ Այս կիրակին կը կոչուի Դատաւորի կիրակի։ Քիչ առաջ կարդացուեցաւ խորանէն այն պատմութիւնը, ուր կը նկարագրուէր առակի ձեւով Քրիստոսի կողմէ, թէ ժամանակին թագաւոր մը կար, դատաւոր մը, որ ոչ Աստուծմէ կը վախնար, ոչ ալ մարդոցմէ կ'ամչնար։ Այրի կին մըն ալ կար, առանձին մնացած կին մը։ Կ'ուզէր, որ այդ դատաւորը իր դատը տեսնէ, բայց որովհետեւ առանձին էր, ուժ չունէր, կարողութիւն չունէր, դրամ չունէր, դատաւորը կարեւորութիւն չէր տար իրեն։ Այս այրի կինը անդադար կ'երթար դատաւորին դուռը կը զարնէր, կը զարնէր, կը զարնէր, կը զարնէր, մինչեւ որ դատաւորը զզուեցաւ կնոջմէն եւ ըսաւ, որ ես թէեւ Աստուծմէ չեմ վախնար, մարդոցմէ ալ չեմ ամչնար, բայց այս կինը զզուեցուց ինծի այլեւս։ Այս կնոջ դատը պիտի տեսնեմ, որ մէկ հատ ալ այլեւս դուրս չգայ։ Եւ այդ կնոջ դատը տեսաւ դատաւորը։ Եթէ մարդկայնօրէն, կ'ըսէ Քրիստոս, մենք այսպէս կը մտածենք, հապա որքան Աստուած։ Անոր համար մեզի կը սորվեցնէ այսօր, որ մենք միշտ աղօթենք, միշտ աղօթենք։ Եւ որքան աղօթենք, Աստուած այնքան պիտի լսէ մեր ձայնը։ Անոր համար ալ անմիջապէս յետոյ մենք լսեցինք պատմութիւնը երկու հոգիներուն, որոնք տաճար գացին։ Մէկը իր բոլոր պարտականութիւնները կատարող անձ մըն էր, ամէն իմաստով, եւ տաճարին առջեւ կանգնեցաւ, ըսաւ. «Տէր», իր աղօթքը այսպէս էր. «Տէր, ես բոլոր իմ պարտականութիւններս կը կատարեմ, զոհ կը մատուցեմ, կ'աղօթեմ, աղքատներուն կ'օգնեմ, բարիք կը կատարեմ, եւ չեմ նմանիր», ըսաւ, «այն մարդուն, որ հոն տաճարին ետեւը կանգնած է, մաքսաւոր մըն էր»։ Մաքսաւորը tax հաւաքող, տուրքեր հաւաքող մարդն էր, tax։ Եւ ատելի մարդ էին այս մարդիկը։ Հրեաները չէին սիրեր իրենց, որովհետեւ ասոնք նշանակուած էին հռոմէացիներուն կողմէ, Հռոմի կայսեր համար տուրք կը հաւաքէին։ Ըսաւ. «Չեմ նմանիր այդ մարդուն, որ տուրք կը հաւաքէ, նեղութիւն կու տայ ժողովուրդին, ես ամէն ինչ կ'ընեմ»։ Իսկ մաքսաւորը գիտէր, որ մարդիկ զինք չեն սիրեր, բայց ստիպուած էր, պաշտօնեայ էր, տուրք պիտի հաւաքէր։ Տաճարին ետեւ կանգնած անդադար իր կուրծքը կը ծեծէր, կ'ըսէր. «Աստուած, ներէ մեղաւորիս մեղքերը»։ Յիսուս կը հարցնէ. «Ասոնցմէ ո՞վ արդարացած տուն գնաց, Աստուած որո՞ւն աղօթքը լսեց»։ Բնականաբար, այդ մեղաւոր մարդուն աղօթքը։ Մեր ալ կեանքը այսպէս է։ Մենք ինչ ալ ըլլանք, ինչ ալ ընենք, պէտք է կարենանք գիտնալ մեր մեղաւորութիւնը, մեր սխալ ըլլալը, մեր յանցանք գործելը։ Ով որ կարենայ անդրադառնալ իր սխալներուն, ով որ կարենայ իր սխալները ոչ թէ ինծի, ոչ թէ իրարու, այլ Աստուծոյ յայտնել, այդ մարդը անպայման սրբութեան կ'արժանանայ։ Որովհետեւ մենք չենք կրնար բան մը պահել Աստուծմէ։ Մենք որքան ալ որ պահենք, Աստուած կը տեսնէ ամէն ինչ։ Ինչո՞ւ մենք քաջութիւնը չունենանք Աստուծոյ ըսելու. «Ով Տէր, մենք այս սխալը գործեցինք, ներէ մեզի»։ Այս ներէ ըսելը այնքան դժուար բան մըն է։ Իսկ եթէ կրնանք ներէ ըսել Աստուծոյ, ինչո՞ւ համար այդ սրբութեան մէջ չենք մնար, ինչո՞ւ նոյն յանցանքը, նոյն սխալը անգամ մը եւս կը կրկնենք։ Աշխարհի ստեղծագործութեան պատմութեան առաջին օրէն Աստուած մարդուն Տէր եղաւ, Տէր։ Մինչեւ այսօր ալ Տէր է։ Միայն կ'ուզէ, որ մարդը իրեն դառնայ։ Միայն կ'ուզէ, որ մարդը իր հետ խօսի, լսէ իր ձայնը եւ իր ձայնին համաձայն իր պատգամները գործադրէ այս աշխարհի վրայ, որ ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ սիրել մէկզմէկու, իրարու սիրել, ուրիշ բան չկայ։ Այսօր այդ անիրաւ դատաւորի կիրակին է։ Եթէ անիրաւ դատաւորը, որ ոչ Աստուծմէ կը վախնար, ոչ մարդոցմէ կ'ամչնար, կրցաւ այրի կնոջ, առանձին այդ աղքատ կնոջ դատը տեսնել, հապա որքան Աստուած։ Մենք դատաւորներ չենք, մենք մեր դատը միայն Աստուծոյ վստահինք, Աստուած ինքն է դատաւորը։ Եւ Աստուած ինք կը դատէ իր ուզած ձեւով, մենք ոեւէ մէկուն համար որոշում չառնենք, Աստուծմէ գտնէ, Աստուած պատժէ, Աստուած տունը գլուխը քանդէ, Աստուած ցաւ տայ, այս բոլորը մեր գործերը չեն։ Ասոնք քրիստոնէական արտայայտութիւններ չեն։ Մեր գործը մէկ բան պիտի ըլլայ. Աստուած թող ներէ։ Եթէ կրցանք մեր թշնամիներուն համար, մեզ ատողներուն համար, մեզ զարնողներուն համար, մեզ բամբասողներուն համար ըսել. «Ով Տէր, ներէ ասոնց, որովհետեւ չեն գիտեր թէ ինչ կ'ընեն», կը նշանակէ, որ արդէն մենք կրցած ենք Աստուծոյ հետ ըլլալ, Աստուծմով ըլլալ։ Քիչ առաջ տիկին Նայիրին իր խօսքին մէջ յիշեց երէցները, անոնք, որոնք սպիտակ մազ ունին։ Սպիտակ մազ ունենալը Աստուածաշունչին մէջ պատիւ է։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ ծերերուն պատիւը իրենց սպիտակ մազն է, ճերմակ մազն է, իսկ երիտասարդներուն պատիւը իրենց ուժն է։ Մեր ժողովուրդի կեանքին մէջ մեր երէցներն ալ կարեւոր տեղ եւ դեր ունին։ Մեզի համար մեր երէցները մեր սրբութեան մաս կը կազմեն, մեր սրբութիւններուն մաս կը կազմեն։ Բայց մեր երէցներն ալ պէտք է անդրադառնան, որ իրենք այդ սրբութեան տէրը պէտք է ըլլան։ Սրբութեան տէրը պէտք է ըլլան։ Մեր երէցները նախ իրենք լաւ օրինակ պիտի ըլլան իրենց զաւակներուն, իրենց թոռներուն, եւ լաւ օրինակ ըլլալէն ետք անոնցմէ պիտի պահանջեն, որպէսզի իրենց պէս ըլլան։ Եւ մանաւանդ այս օրերուն, մեր կեանքի այս պայմաններուն մէջ, երբ մենք ամէն օր, եւ մանաւանդ մեր զաւակները, մեր թոռները ամէն օր տեսակաւոր դժուարութիւններու հետ դէմ յանդիման են, ես պիտի ուզէի, որ մեր տարեցները, մեր երէցները անգամ եւս անդրադառնան իրենց սուրբ կոչումին, այն կոչումին, որ մեր մեծ-մեծ մայրերը իրենք ունեցան իրենց զաւակներուն Հայր մեր սորվեցնելով, դաստիարակելով, եւ անոնք իրենց կոչումէն չշեղեցան ոչ մէկ տեղ, ոչ թուրքին առջեւ, ոչ անապատին մէջ եւ ոչ ալ որեւէ մէկ կեանքի դժուար պայմաններու տակ։ Լսեցիք, թէ ինչպէս, երբ թուրքերը փողոցէն կ'անցնէին, մեծ մայրը իր թոռնիկին Հայր մեր կը սորվեցնէր։ Բոլորդ ալ լաւ գիտէք, որ ինչպէս անապատին մէջ մեր մայրերը, փոխանակ իրենց զաւակներուն կեանքով զբաղելու, փոխանակ իրենց կեանքը փրկելու մասին մտածելու, անապատի աւազին վրայ իրենց զաւակներուն այբբենագիրը կը սորվեցնէին։ Հիմա մենք որքան կարօտը ունինք այդ մայրերուն, որպէսզի նուազագոյնը գիտնան, որ ինչու համար իրենց զաւակները պէտք է հայերէն խօսին, հայերէն գրեն, հայերէն կարդան։ Անոր համար ճիգ չխնայուիր, որպէսզի մեր զաւակները հայերէն սորվին։ Բայց դժբախտաբար, մեր ծնողներուն մեծ մասը, շատ մեծ մասը կը նախընտրէ, որ իր զաւակը օտար դպրոցի մէջ ուսում առնէ, առանց մէկ պատճառի, եթէ պատճառ ըլլայ, կ'ըսենք, շատ աղէկ պատճառ ունի, առանց մէկ պատճառի, այն հաստատ համոզումով, որ օտար վարժարան գացող իր զաւակը շատ աւելի իմաստուն եւ խելացի պիտի ըլլայ։ Օր մը ես անուններ ալ պիտի տամ ձեզի, այն զաւակ, անոնք, որոնք օտար դպրոց գացեր են, շատ սուղնոց դպրոցներ գացեր են, բայց տեղ մը չեն հասած։ Եւ հիմա հայերէն չեն գիտեր։ Հիմա ժամանակն է, որ մենք արթննանք մեր տնկութենէն։ Կարենանք կապուիլ Աստուծոյ, մեր արմատներուն։ Նայեցէք, մօտաւորապէս մէկ շաբաթ եւ քանի մը օրէ ի վեր բոլորս ալ շփոթ քիչ մը եւ իրար անցած մթնոլորտ մը կ'ապրինք։ Վստահ եմ, որ լսեցիք, թէ ինչպէս մեր միակ մնացած հողը, որ Կիլիկեան թագաւորութենէն մնացած էր, Քեսապը, որ այս օրերուն Սուրիոյ պետութեան սահմաններուն մէջ կ'իյնար, յարձակումի մը ենթարկուեցաւ, եւ դժբախտաբար այդ յարձակումին գլուխ կանգնողը թրքական պետութիւնն էր։ Թէ ով է կռուողը, ինչ կարեւոր, կարեւորը ով առիթ կու տայ այդ կռիւին։ Եւ Քեսապի բոլոր հայերը գաղթական դուրս ելան, տեղահանուեցան, Քեսապը պարպուեցաւ հայութենէն, եւ չենք ալ գիտեր, որ Լաթաքիոյ մէջ, որ հիմա ապաստան գտած են, որքան ապահով է իրենց կեանքը։ Լաթաքիան ալ Քեսապէն շատ հեռու չէ։ Մենք վստահ եմ, որ ճիգ չենք խնայեր եւ նիւթապէս եւ բարոյապէս տէր կանգնելու, օգտակար դառնալու մեր ժողովուրդի զաւակներուն, որովհետեւ ատիկա մեր սեպուհ պարտականութիւնն է։ Բայց միայն խօսքով չըլլար տէր կանգնիլը, միայն դրամ տալով չըլլար, միայն խօսելով ալ չըլլար։ Անոր համար ալ յառաջիկայ հինգշաբթի, ապրիլ 3-ին, մեր կեդրոնի ղեկավարները որոշած են, որ քաղաքի մէջ թրքական հիւպատոսարանին դիմաց ցոյց մը պիտի կազմակերպուի։ Եւ լաւ կ'ըլլայ, որ բոլորդ ալ առանց բացառութեան այդ օր անպայման ձեւով մը ձեր գործէն ալ արձակուրդ առնէք, ինչպէս ուրիշ պարապ բաներու համար արձակուրդ կ'առնէք։ Եւ հոս ըլլաք ժամը 11-ին, որպէսզի կարենաք այստեղէն մեր ղեկավարներուն հետ միասին երթալ հոն, ուր որ որոշուած է, թրքական հիւպատոսարանի դիմաց, եւ ձեր ներկայութեամբ պահանջել, դատապարտել այն ամբողջ վատ արարքները, որոնք թրքական պետութիւնը ի գործ դրած էր եւ կը շարունակէ դնել։ Բան մը չէ փոխուած 100 տարուան մէջ։ Թրքական պետութիւնը 100 տարի չըսենք, 600 տարի, Օսմանեան կայսրութիւնը 600 տարի ինչ որ էր, անցնող 100 տարուան ընթացքին ալ նոյնը մնաց, բան մը չփոխուեցաւ։ Բան մը չփոխուեցաւ։ Դպրոց գացին, համալսարան գացին, դաստիարակուեցան, դաս սորվեցան, դաստիարակուեցան բառը քիչ մը արժանի չեն իրենք, դաս սորվեցան, ուսում առին, բայց իրենց գազան, վայրենի, ոճրագործ, մարդասպան զգացումներէն երբեք չպարպուեցան։ Հինգշաբթի օրը չմոռնաք, ամէն մէկու ճիտին պարտքն է։ Ով որ հինգշաբթի ժամը 11-ին այստեղ չըլլայ, իր տան մէջ նստած թող զգայ, որ ինքը սխալ վերաբերմունք մը ունի իր ազգին հանդէպ։ Եւ մանաւանդ դուք երէցներդ, ամենէն առաջ հոս պիտի ըլլաք, որպէսզի ձեր սպիտակ մազերով, Առակաց գրքի խօսքին համաձայն, կարենաք տէր ըլլալ մեր ազգային արժանապատուութեան եւ ըսել, որ ինչ ալ ըլլան պայմանները, որքան ալ որ մեր ոտքերը գերեզմանին մօտեցած ըլլան, մենք պիտի չդադրինք մեր հողերու ազատագրութեան պայքարէն։ Մենք պիտի չդադրինք պահանջելէ մեր արժանապատուութիւնը, մեր հողերը։ Կը յուսամ, որ հինգշաբթի բոլորդ ալ միահամուռ կերպով այստեղ կ'ըլլաք։ Այնպէս մը ըրէք, որ մեր կեդրոնի ղեկավարները շուարին, որ ինչպէս ձեզի վար պիտի տանին։ Ոչ թէ մտահոգուին, որ քանի հոգի պիտի գայ։ Երբ որ այսօր ձեր տուները երթաք, ձեր բարեկամներուն ըսէք, ձեր ծանօթներուն ըսէք, ձեր ազգականներուն ըսէք, եթէ պզտիկ ցորենի հատիկի չափ պատիւ ունինք, քիչ մը արժանապատուութիւն ունինք, քիչ մը հայ ըլլալու հպարտութիւնը եթէ ունինք, հինգշաբթի օրը բոլորիդ տեղը ժամը 11-ին հոս է։ Եւ ես որպէս ձեր հովիւը կոչ կ'ուղղեմ, որ այդ օր որեւէ մէկդ ալ գործի չերթաք։ Ձեր վարպետներուն ալ ըսէք, որ մենք պիտի երթանք, մեր հողերը պիտի պաշտպանենք, մեր իրաւունքը պիտի պաշտպանենք, որովհետեւ թուրքերը մեր վերջին հողը, վերջին, մեր ձեռքէն առին։ Եթէ ունիք այդ հայու արժանապատուութիւնը, ցոյց տուէք հինգշաբթի։ Այլապէս վայ եկեր է մեզի։ Գիտցէք, որ այն ատեն մենք մեռած կ'ըլլանք։ Մեծ պահոց այս օրերուն մենք պիտի ունենանք բնականաբար, Մեծ պահոց այս օրերուն աւարտին պիտի պիտի ունենանք բնականաբար այնպիսի Աւագ շաբթուան արարողութիւններ, որոնք բոլորիս համար ալ ներշնչիչ պիտի ըլլան եւ կարեւոր պիտի ըլլան։ Ես այս առիթով կ'ուզեմ ձեզի յիշեցնել կարեւոր քանի մը ձեռնարկներ, բայց նախքան այդ ձեռնարկներու մասին խօսիլը, որովհետեւ ես կ'ուզեմ, որ հիմա մենք բոլորս այս մթնոլորտի մէջ կարենանք մեր Տէր Ողորմեան երգել եւ աղօթքը ընել։ Տէր Ողորմեայէն ետք ես ձեզի պիտի ներկայացնեմ քանի մը նախաձեռնութիւններ, հրատարակութիւն մը նաեւ, որոնց վստահ եմ, որ բոլորդ ալ մասնակից կը դառնաք։ Բայց որպէսզի մեր այս խորհրդածութենէն ետք մենք կարենանք այս մթնոլորտին մէջ մեր աղօթքները բարձրացնել, մեր հոգաբարձութիւնը հիմա իր նուէրները կը հաւաքէ եւ այդ նուէրները հաւաքելէն ետք ես պիտի ուզեմ, որ բոլորս ալ ծունկի գանք եւ Աստուածաշունչի անիրաւ դատաւորը յիշենք եւ ըսենք. «Ո՛վ Տէր, այդ անիրաւ դատաւորը լսեց այդ առանձին այրի կնոջ ձայնը, դուն ալ մեր ձայնը լսէ, դուն որ մեր հայրն ես, մեր ձայնը լսէ, մեր սրտին խնդրանքները լսէ եւ մեր կեանքին ամենէն կարեւոր այս հանգրուանին Քեսապին կատարեալ ազատագրութիւն եւ քեսապցիներուն ալ վայրկեան առաջ տուն դարձին համար քու հայրական գթութիւնդ առատ կերպով եկուր մեր բոլորին վրայ»։ Հիմա միասին Տէր Ողորմեան պիտի երգենք, անոնք, որոնք կրնան, մանաւանդ երիտասարդ տղաք, աղջիկներ, պիտի ուզեմ, որ բոլորդ ալ ծունկի գաք, բոլորդ ընդհանրապէս ծունկի գաք, ոչ միայն երիտասարդները, ծերերդ ալ, որովհետեւ այդ մեր հին ծերերը ունէին այդ քաջութիւնը, հաւատքը, այդ հաւատքով դուք ալ աղօթեցէք, իսկ անոնք, որոնք անհանգիստ են, չեն կրնար ծունկի գալ, թող նստած մնան իրենց տեղերը, իրենց գլուխները դէպի առջեւ խոնարհեցնելով, թող հետեւին Տէր Ողորմեային։